Ну что, хлопцы, приехал ко мне грунт, и что, трэба затевать посевную? Надо садить, будем садить. Надо мешать грунт, будем мешать. Глядзіце яго, надо пожмякать. Які ён? Глядзіце. Красотулечка. Все гэта смешаем, але мне на зараз не з чым мешаць. Ну, трошку ёсць биогумусу. Погнали. Что еще вам показать? Есть у меня дорстении. Але, ну, яны там ёсць. Узошли только на третий месяц. И тут разная усялякая ботва. Ну, а хто пытаў, як растюхи трогать? Ой, вось так их надо трогать. И вось так, и вось так. Не, тебя не буду трогать. Нічога ім не здарыцца, с імі не здарыцца. Все будет добра. Вось. Пойдемте. Разом с вами. Меня тут джакузи принимала моя долихотели. Некая дивная форма потянулася, але не, як лічыце. От кляшчэй, от усялякіх там нечысці яўнай, от актары мы накідалі туды добра. От кляшчэй у нас усе усялякія там спецсредства ёсць. Загінуць хай усе, і толькі маё дэльхатэле выжыве. А вось тут у мяне ёсць розныя. Вось тут ярко это лиловая вырви глаз лампа, пахіподіум, і вось гэты струк. Гляньте. І нічога з ім не робіцца. Як яго чапаць? Але што з ім будзе? Нічога з ім не будзе. Усё будзе добра, калі у вас добрая расліна. Всё. Да пабачэння.